A' Bhliadhn' Ùr Shìneach. Bliadhna an Daimh. Tha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn a' Bhliadhn' Ùr Shìneach agus gun e Bliadhna an Daimh a th' ann an 2021. Dè th' anns a' Bhliadhn' Ùr Shìneach? 'S e fèis a th' anns a' Bhliadhn' Ùr Shìneach a tha a' cumail toiseach ùr de chaileandar aig Sìona. Tha tòrr dathan aig an fhèis seo agus tha dragain ann cuideachd. Seo dealbh de na 12 beathaichean airson gach bliadhna aig a' Bhliadhn' Ùr Shìneach. Tha each ann, cù, gobhar, nathair, muncaidh, tìgear, muc, damh, rabaid, coileach, radan. Agus dragan. O chionn fhada ann an Sìona, thuirt Ìmpire Jade gum bu chòir fèis a bhith ann airson uair agus an caileandar ùr. Dh'iarr e air beathaichean a thighinn agus a' chiad 12 beathaichean a thàinig chun an abhainn, thuirt e gum biodh bliadhna air ainmeachadh dhaibh. Bliadhna de an Damh. Ann an 2021, 's e damh am beathach airson a' Bhliadhn' Ùr Shìneach. Seo damh. Tha iad coltach mar tarbh no bò. 'S e damh am beathach airson 2021. Bidh damh ag obair air tuathanas. Bidh iad ag obair cruaidh. Tha damh làidir. Bidh iad a' tarraing tòrr rudan trom. Bidh damh ag ithe lusan agus planntaichean. Tha iad ag ràdh gun e daoine làidir a tha air breith ann am Bliadhna an Daimh.